Patalkinani je tongmung, je samung, je boni karakter, je boni buno rang thokok samani ang bono lukurok bai tini kahama ke ang serai ke ang lukurok no sai khnarna. Ke aba ang dala saya. Ang je ang bobai tongui ang mabugi mani upok to manas ang sai khnarna lukurok. Plus kan Patalkinani lastri bazar thagira kha. Lastri bazar thagira ang lastri bazar kaisa misi duan roi tong. Misi ang duan roi tongo ike bo ang bai malai thaige bo dofani kok sakha. Ike bo dofani kok to ma sagai ang Patalkinani no ang yasak sokha. Sini dokun mare no puilla yasak nai ang ani bu mungke Jaipur no Jomatia ang lastri bazar ang misi duan roi tongo puilla sakang Patalkinani no yasak nai ang Patalkinani no yasagai TPM ni samung boy baksa samung matangkha samung tanggei ang boy baksa samung baik matangkha ang ani boy bahana ang nukhungju bahana belai ni dofa no jotong hamza ge dofa jono yok samaro na hinkba muốn nói biết ông tay không mà hai cái rồi không đi Mama nung tak ane bangai omong khai tong video suro khai tong hobby tuma bunni ni hobby thine kaung tong thane kaung tong an musa kaung sila kotor ma tong an musa phai jo bar Bangalore thong koplan kintu ang Michael Jackson ni kisap phang nu musu ta ko start Yes, divinity in motion as she stood passionate lust. It was sweet. The girl I trust. The girl was bad. The girl was dangerous. Ini kau nanti kamu mau, gimana aku nanti kamu kah? Munwag roh itu nusir kau, kamu Michael Jackson numai itu hai itu kai nusir kau. Mama.